3 ဘုရားရှင်ကောင်းမြတ်တယ်။ သင်အပေါ်မှာ ဘုရားရှင်ကောင်းမြတ်တယ်။ သင်အပေါ်မှာ ဘုရားရှင်ကောင်းမြတ်တယ်။ သင်အပေါ်မှာ။ Amen. Okay. ဒီနေ့လူသိရှိအောင်ဒီ လာပါ လာပါ Hello ကြားရလား။ ကျွန်တော်နိုင်ငံခြားမှာကျောင်းတက်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်ဆရာမတယောက်က သိချင်တာပေါ့နော်။ သိချင်တယ်ဆိုတာက ကျွန်တော်ဒီတယောက်နဲ့တယောက် နှုတ်ဆက်တဲ့အခါမှာကျတော့ ဒီ good morning တို့ good afternoon တို့ good evening တို့ good night တို့ ဟုတ်လား။ Good night တော့မပါပါဘူး နှုတ်ဆက်တဲ့အခါ။ နှုတ်ဆက်တဲ့မှာပေါ့။ အဲ့လိုဖြစ်တော့ ဆရာမ ကျွန်တော်တို့သင်ပေးတဲ့ မင်္ဂလာပါပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့က မနက်ရော နေ့လယ်ရော ညနေရော အဲ့လိုမျိုးနှုတ်ဆက်တဲ့အခါမှာ ဒါ မင်္ဂလာပါ အဲ့ဒါသုံးလို့ရပါတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ပြောလိုက်တဲ့အခါကျတော့ ဆရာမ အဲ့ဒါတပုဒ်တော့ မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာ နောက်ဆုံးတော့ ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ မင်္ဂလာပါ ဖြစ်သွားတာနော်။ မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ။ ဒီလိုပါပဲ။ ကျွန်တော်လည်းပဲပေါ့နော် ဗမာလိုသိပ်လည်း ပြောတာသိပ်မများဘူးပေါ့နော်။ တခါတလေတော့ပြောတယ်။ အင်္ဂလိပ်လိုပြောတာများတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်ငယ်ငယ်တုန်းကတော့ ဒီဗမာလို ကျွန်တော် 7 တန်း 8 တန်းတုန်းကတော့ အဲ့လိုမျိုး ပြောတဲ့ သူငယ်ချင်းတွေနဲ့။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်က တြိမှာပဲ ကြီးပြင်းလာတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော် တြိမှာ ဗမာစကားပြောတဲ့သူတွေ များသောအားဖြင့် ဝန်ထမ်းတွေဖြစ်တယ်။ နောက် ကျွန်တော်တို့ 7 တန်း 8 တန်းတုန်းကဆို 95 96 ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော် ဒီ ဝန်ထမ်းတွေက တြိမှာ custom တို့ ရဲတို့ စစ်တပ်တို့ ဒီပိုများတာပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တော့ ဒီဗမာစကားပြောတာကြားတာနဲ့ သိပ်ဘူးပေါ့နော် သိပ်သဘောမကျဘူးဖြစ်နေတယ်။ ဒီဗမာစကားလုံးတွေ ဒီဗမာအသံထွက်တွေ ဒီသိပ်မကြားချင်ဘူးဖြစ်တယ်။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ custom တွေကလည်းပေါ့နော် လူတွေဆီကနေ ဟိုဟာ night ဟိုဟာ night ဟိုဟာ you ရဲတွေကလည်း ဘယ်လိုပြောလဲဆိုလို့ရှိရင် စီးပွားရေးသမားတွေဆီကနေ တို့နည်းမျိုးစုံနဲ့တောင်းတဲ့အချိန်ဆိုတော့ ရဲတွေဆိုလို့ရှိရင် ပိုဆိုး စစ်တပ်တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်း ပိုဆိုးတယ်ပေါ့။ ကားရှိတဲ့သူတွေဆိုလို့ရှိရင် သူတို့ရှိသမျှ ကားတွေက သူတို့အပိုင်ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်။ 95 96 စစ်တပ်ပိုင်ကားတွေဆိုတော့ ဗမာစကားပြောတဲ့သူတွေက အဲ့လိုမျိုး ဝန်ထမ်းတွေထဲမှာ နည်းနည်း ဆိုးတဲ့သူတွေနဲ့ များတဲ့အခါကျတော့ ပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပဲ ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်ကတော့ သိပ်မကြိုက်ဘူးနော်။ ဗမာ အဲ့လိုမျိုး ပြောလည်းမပြောချင်ဘူး ကြားလည်းမကြားချင်ဘူးဖြစ်နေ။ ဆိုတော့ သိပ်ပြီး အဲ့လိုမျိုး နည်းနည်း ကြီးလာတဲ့အခါကျတော့ ဒီဗမာစကားပြောဖို့က နည်းနည်း ခက်တယ်ပေါ့။ ကျွန်တော်အတွက် နည်းနည်းခက်လာတယ်။ သိပ်မကြိုက်ဘူး သိပ်လည်း လက်မခံဘူးဆိုတော့ အဲ့လိုမျိုး ပြောရမှာ နည်းနည်း လျှာကလေးနေတယ်ပေါ့နော်။ စိတ်ကလည်းလေးနေတယ်။ နောက်ပိုင်းကျတော့ အဲ့လိုမျိုး တဖြည်းဖြည်းနဲ့ ပြန်ပြီးတော့ build up လုပ်ပြီးတော့ ပြင်ပြီးတော့နော် စိတ်လည်းပြင် စိတ်ထားလည်းပြင် လျှာလည်းပြင် အကုန်လုံးပြင် လိုက်မှ ပြင်ပြီးတော့ ဗမာစကားပြောတာ ပြန်ကျင့်ရတယ်ပေါ့နော်။ ပြန်ခက်ခဲ။ ဆိုတော့ ဒါကတော့ ကျွန်တော်ရဲ့ ဘဝ နောက်ကြောင်းကပေါ့နော် တစ်ကွေ့ဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒါ နည်းနည်းပါးပါး ပြောတာပါ။ ဆိုတော့ ဗမာစကားကို မပြောချင်လို့ မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါ သိပ်မတော်လို့ ပြောနေတာပေါ့နော်။ ဘာကြောင့် မတော်လဲဆိုတာ ဟိုးတော့ကစပြီး ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း သက်သေခံတာပေါ့နော် ဟုတ်လား။ ကောင်းလိုက်တဲ့အချိန် Mawk in ah, hih tengah tuni pen i pau tawh, Kawl pau tawh i kawm ngai ngai dih lo le maw. ဟုတ်ကဲ့ပါ။ ဒီနေ့ ရောက်လာတဲ့ ဒီမှာ ကျွန်တော်ညီငယ် ညီမလေးတွေ ဟုတ်တော့ သားသမီးတွေ ဖြစ်ကုန်မလား မသိဘူး။ ကျွန်တော်ကတော့ အသက်ကတော့ ကြီးမလားတော့မသိဘူး၊ 40 ဖြစ်ခါနီးနီး စိတ်ကတော့ ဒီလိုပဲ 19 20 လောက်ပဲ ရှိတယ်။ ဒီမှာ ရောက်လာတဲ့ပေါ့နော် ဒီ ဆရာဆရာမတွေ အားလုံး ခေါ်မလား ဆရာသားသမီးတွေ အားလုံး ကျွန်တော်ညီငယ် ညီမလေးတွေ ဒီလိုပဲ မြင်တွေ့နေကြတယ်ဆိုတာ ဒါ ကျွန်တော်ဘက်ကနော်။ ကျွန်တော်သူငယ်ချင်း ဟို ဘယ်ဘက်ကလဲဆို မရာ၊ မရာဘက်က။ မရာဆိုတာ သိလား။ မရာဆိုတာ ကျွန်တော် ချင်းပြည်နယ် ဟိုဘက်တောင်ပိုင်းဘက်က လူမျိုးတစ်မျိုးပေါ့နော်။ ကင်မရာနဲ့ သူငယ်ချင်းတစ်ယောက်ရှိ။ သူလည်းပဲ သူကတော့ ဒီဗမာစကားပြောတာများပါ။ ဒါပေမဲ့ အချိန်မမြဲတမ်း humble ဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့နော်၊ humble ဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့ ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ ဒီ ကျွန်တော် မနီလာမှာ သူကတခါ ပွဲတော်လုပ်၊ ပွဲတော်ပေးတာ။ သူက Reverend ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ ပွဲတော်ပေးတယ်။ ဗမာအစီအစဉ်နဲ့ ဒီ မြန်မာ fellowship ရှိတဲ့အခါကျတော့ သူက တဲလည်း ဗမာလို သိပ်မလုပ်ဘူးတဲ့။ ဆိုတော့ သူလည်းပဲ ခရစ်တော် ဒီပွဲတော်ပေးတဲ့အခါမှာ သူက သမ္မာကျမ်းစာလည်း ပြောနေတာကို speech ကို ယူပြီးတော့ အဲ့လိုမျိုး ဒီ မုန့်တွေဘာတွေတော့ ဖဲ့နေတာ။ အဲ့လိုမျိုးပြောတဲ့ အနောက်ပိုင်းမှာ သူက အမြဲတမ်းပဲ သူက သုံးတာပါလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်၊ ကျွန်တော်ဆိုတော့ ခရစ်တော်လည်းပဲ ကျွန်တော့်ကို အောက်မေ့ဖွယ်ရန်ပေါ့နော်။ အမြဲတမ်းပဲ ကျွန်တော့်ကို အောက်မေ့ဖွယ်ရန် ဒီပေါ့နော်၊ ဒီမင်္ဂလာဝတ်ကို လုပ်ပါဆိုတော့ အမြဲတမ်း ကျွန်တော်၊ ကျွန်တော် ပါသွားတော့ ကြားလည်း မကောင်းဘူးပေါ့နော်။ ဆိုလိုချင်တာက ကျွန်တော်လည်းပဲ အဲ့လိုမျိုး ဖြစ်တာများတယ်ပေါ့နော်။ ဗမာလိုပြောတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ သုံးနဲ့မသုံးတဲ့နေရာမှာ ကျွန်တော်လည်း သုံးတတ်၊ တခါတလေသုံးတယ်။ ငါလည်း တခါတလေသုံးတယ်။ အဲ့ဒါ ဆုတောင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ သိပ်မလွယ်ဘူး။ ငါနဲ့မင်း ဘုရား၊ မင်းက ပြီးတော့ ငါက အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေ မလွယ်ဘူး။ ဗမာစကားဆိုတာ အဲ့လိုမျိုးဖြစ်။ ဒီနေ့ ဒီမှာလာရောက်တဲ့ ကျွန်တော် ဒီ ဘုရားသားသမီးတွေကကျတော့ တိုင်းရင်းသားမျိုးမျိုးပေါ့နော်။ ဒါ ကျွန်တော်တို့ ဒီ တွန်းဇံလည်းရှိမယ်၊ ဟို မတူလည်းရှိမယ်၊ နာဂလည်းရှိမယ်၊ ဒီ နယ်စုံကနေလာတာမယ်။ ဒီဗမာစကား ကျွန်တော်တို့ ကိုယ့်ရဲ့ မိခင်ဘာသာစကားလို့ပေါ့နော်၊ ကောင်းကောင်းမွန်မွန် ချောချောမွန်မွန်နဲ့ ပြောတတ်တာလည်း အရမ်း ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်ပဲနော်။ ဆိုတာက ဒီနေ့ ကိုယ့်မှာရှိနေတဲ့ ဒီကျေးဇူးတော်တစ်ခုလည်းပဲ ဒါမမေ့ပါနဲ့။ ပြီးလို့ရှိရင်လည်း ကိုယ့်မှာရှိပြီးသား မိခင်ဘာသာစကားလည်းပဲ ဒါလည်း ဘုရားရဲ့ဆုကျေးဇူးတစ်ခုပါ။ ဟုတ်တယ်မလား။ ဒါလည်း မေ့ကြပါနဲ့ဆိုတာက ပြောချင်တယ်။ ဟုတ်ပြီနဲ့ ရှာရှိသွားလား မသိဘူး။ ဒီနေ့ ခွန်အား ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ ဒါ တရားဒေသနာပုံစံနဲ့ဖြစ်ဖြစ်မယ်၊ သက်သေခံတဲ့ပုံစံနဲ့ဖြစ်ဖြစ်မယ်ဆိုတော့ အဆင်ပြေသလို နားထောင်ကြပါနော်။ တော့ ကျွန်တော့်ကိုသိတဲ့သူ သိပ်မရှိလောက်ဘူးထင်တယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် ကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးတော့ မိတ်ဆက်ချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်နာမည်ကတော့ ဘယ်လိုခေါ်မလဲဆိုတော့ လွမ်းနုတ်ခန့်နုတ်ပေါ့နော်။ လွမ်းခန့်နုတ်ဖြစ်ပါတယ်။ လွမ်းလည်းလွမ်း၊ ခန့်လည်းခန့်၊ နောက်ဆုံးတော့ မပြောချင်တော့ဘူးနော်။ ခန့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် တော်ပြီဟုတ်လား။ ခြားတယ်မလိုချင်တော့ဘူး။ တော့ ကျွန်တော်ပဲပြောမယ်နော်။ ဆရာမသုံးဘူး၊ ငါလည်းမသုံးဘူး၊ ကျွန်တော်ပဲသုံး။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်ကတော့ ဒီ အိမ်ထောင်ပြုပြီးသားပါ။ ကျွန်တော်မှာ သမီးတစ်ယောက်ရှိပါတယ်။ သမီးလေးတစ်ယောက်ရှိပါတယ်။ သူကလည်းပဲ KG တန်းတက်နေပြီနော်။ KG တန်းတက်နေပါပြီ။ ဘုရားဥတော်ဆောင်တာ 2000 ခုနှစ်ကနေစပြီးတော့ ဒီ TCC ကျွန်တော်ဒီ TBCY ရဲ့အကြောင်း TCC ကနေပေါ့နော်။ ဒီ 2000 ခုကနေ ဘုရားဥတော်ဆောင်စတင်ခဲ့ပါတယ်။ ဟောတာ ဥတော်ဆောင်စတင်ချက် 2000 ခုကနေစခဲ့ပါတယ်။ ဆိုတော့ တနိုင်သလောက်ပါဝင်ခဲ့တယ်။ တနိုင်သလောက် လူငယ်အစီအစဉ်မှာလည်းပဲ ပါဝင်ပြီးတော့ ပါဝင်ခဲ့တယ်။ နောက်ပိုင်းကျတော့လည်းပဲ ဒီလိုပဲ ဒီက ညီငယ်ညီမလေးတို့ ပေါ်လာနေရာပေးတာပေါ့နော်။ ကိုကအမြဲတမ်းပဲလာနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် မကောင်းတော့ဘူးဆိုတော့ ဘုရားသားသမီးတွေပေါ့နော်၊ အသစ်သစ်လေးတွေကို ဟိုနေရာပေးတာပေါ့နော်။ ဘုရားအသစ်သစ်သစ်သစ်ရှိနေတော့ ဟိုဟောင်းပြတာ အမြဲတမ်းပဲရှိနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင် မကောင်းတော့ဘူးလေနဲ့။ ဒီလိုမျိုးဖြစ်တော့ ဒီခါတလေ ဒီလိုမျိုး ဒီမှာ လာတာပေါ့နော်၊ ပါဝင်တာ အဲ့တော့ပဲရှိတော့တယ်နော်။ ဆိုတော့ Okay ကိုကကျမ်းစာဖတ်တော့မယ်နော်။ ဒီတနေ့မျိုးပဲ။ Okay နေဟမိပေါ့နော်၊ နေဟမိမဆာ နေဟမိအလျန် 1 sung နေမော၊ နေဟမိအလျန် 1 sung လျန် 1 ပုတ် sung အလျန် 1 အနဝ် 3 အနဝ် 4 ခါဒီနကောပါမနာ။ Limsak le Kawl Lai Siangtho na bang khat maw, khat, Zanpu maw. Thum neu, thum le li maw, ken, ei pau na, sim sim. Nehemiah lian 1 a neu 3 le 4, Nehemiah lian 1 a neu 3 le 4. Salsuahna panin a suakta tua gama a om suakte in haksatna lianpi le maizumna a ngahna uh le Jerusalem kulh kicimin kulh kongpite mei-in a kattumna thu a hong gen uh hi. Hih thu ka zak ciangin tusukin ka kap niloh a, ni tampi sung an tangin vantung Pasian kiangah thu ka ngen hi. Jeremiah a lian 1 a neu 3 le 4. Jeremiah a lian 1 a neu 3 le 4. Nehemiah hi, Nehemiah mawk bel cin ziauziau mate. Zanpui nong sim tak Nehemiah lian 1 a neu 3 le 4. Ma lo no. ယုဒသားသမီးတို့သည် ညှဉ်းဆဲခြင်း၊ ကြမ်းတမ်းစွာ စေစားခြင်းကို ခံရသောကြောင့် ပြောင်းသွားပြီး၊ သာသနာ့စောင့်လူတို့ အထဲမှာနေလျက် ချမ်းသာမရ၊ လိုက်သောသူအပေါင်းတို့သည် ကျဉ်းမြောင်းရာ၌ နေကြ၏။ အဘယ်သူမျှ ပွဲသဘင်သို့ မလာသောကြောင့် ဇိအုန်လမ်းတို့သည် ညည်းတွားကြ၏။ သူ၏မြို့တံခါးတို့၊ မြို့တံခါးရှိသမျှတို့သည် လူဆိတ်ညံလျက် ရှိကြ၏။ သူ၏ယဇ်ပုရောဟိတ်တို့သည်လည်း ညည်းတွားကြ၏။ သူ၏သမီးကညာတို့သည်လည်း နာကြည်းသောစိတ်ရှိ၍၊ သူသည် ကိုယ်တိုင် နူးငယ်လျက် နေရ၏။ Neu 4. Okay. Ei pau a tel mah lo bangzah pai le. Nih maw? Nih mate. Thum. Ei pau na ken ciapciap nih mate. Ka sam bangin a Kawl pau na nih. Bang hiam cih leh ei pau pen khat veve no bang na ci uh diam pau khat. Tena kei dan a mate hi leu cin. Ei pau khawng inn sung tengah ei pau khawng na zak uh teh kitot kisiamna video khawng na za khau diam, ahi bakbak den kei na za khau diam thei lo. Kei Kawl pau zak dan a maw. I tun bel tua dan hi nawn keng, tua dan hi nawn lo. Kei manin a, a tua dan den den na la ngaihsun nawn sam kei un. Nehemiah ci a, Nehemiah ci a. Nehemiah, Nehemiah, Kawl pau le Nehemi. A bang Nehemi. Nehemiah. Khangnote tha ngah thei mahmah hi tuni. Bang hiam cih leh lai sak ciang zong nop ci ei. Kei bang sak nop lo sa hi a. La thak sin pen bang a bang a ya ya. A kinawhsakna teng bang ka lei bang kilom kawk. Kilom kawk le ka lei bang leng khe mang dekdek ai ca sa lo ve le. A tawpna e e teng ve tua teng. Tua teng bel na tua teng sa ma ne. Zak nop mahmah. Ka tanu bang zong mah neu khin khin a tua, rap khawng mate, tua khawng sak nuam kian tang hi ci zia zia kei maw. Ka tanu bang om le nuam sa mahmah ding tu nen pai. La sak ci khawng nuam mahmah hi. A malte khawng en le hang in a Lai Siangtho kammal vive hi. Kei bang bel, mix pian mate pop le hip hop khawng, ti khawng, ningneng ci khawng pen nuam sa mahmah sia, feel mahmah thei hi nong ai pen ka sak thei nen lo a maw. Hip hop khawng pai le pop khawng pen kizo pen mix thei nuam mahmah sia le, pi ding nuam. I lungsim khangno ahi zong, mulhian ahi zong, huam ahi zong, a hun hun a, a kilaihte hang in a, mi pawlkhat a hun tawh kituak a kilaih thapai theihna pen, theihna pi na pawlkhat pen kilaih thei ngiat lo mate, teng bang pawlkhat na. Kei zong a lam thei ne lo ya, tawn pianpian thei maw. Khawng nong mawhsak nawn lo le, nidang teng kikhawm ngam nawn lo ding. Kikhawm ngam nawn lo. Hi zo lo na teng maisak un, nong sa tengteng na. Lungdam, tuni na makaite na zani ni nga ni, ni nga ni, Sia Pau Pi na khawng sia ding. Sia tung. Pi ni ciang khang lo un, ci ve hang e, ci ma. Lungdam peuhmah ci kei la, ni nga ni ka ci a na bik bek ko inn nuai a, i Lai Siangtho sangte thunget ni, thunget ni hi na. A pai zo lo. Ai hang a la, tu na ciah meh na sem ding ahi kei ve. Nial ding ci leng la hi lo. Etkhan ding ci leng la, Nipi ni ciang a zong hun liau sa mai ciang a ci. Ka ci la ngap nai tak lo. Upna tawh. Bangbang hi leh, tun bel ka ci na lai na. A zenzen ka nak suak lai leh, zing ciang zasak kik ning tun pen. Ni nga ni muan, tuni pen. Lungdam mahmah in sang ning, nang tawh ka lungdam cin, na tawh ka sang, ni nga ni kilamdang pianpian pha lo, na suaksuak lai. Sani ni zong khen ci te hoih pian ci cin maw. Ka lung hi mawh pian. Sia pa pin, zingsang lam, phone set kik leuleu, nai sawm kik pua, kon fang hei ci. Aw, ci ka dam tak na, thu ngen, upna tawh, up suak. Kei sawmsawn i tak lam, kan nuam kan to in, kisil ngam nai lo, ni nih khawng kisil kei le nuam i le, le zang kong le. Na thei ding le, ni nih khawng kisil kei le, nuam mahmah sa. Ni nih khawng kisil lo, kong le. Tu zingsang hi ka kisiansuah maw. Upna mah tawh kisiansuah, titsa, siang sinsen a pen. Ka ci khawng, hong dam sinsen a hi le tu zingsang pen maw. Pasian min thang ta hen. Pasian nasep dan pen lamdang hi, lamdang peuhmah, i upna tawh. I nuntak, i upmang zah ei a. Khat veivei, ei le ei, ei le ei a, a kalsuan kha tawh kibang mate, ei nei peuhmah, Pasian. I hong kalsuan ei nei peuhmah. Lamdang veivei. La ka deih mahmah khat ka lo pen ta, ma, pa kei mau pen. I Kawlpau siam lo pualpual mai zel ven ci kua hi paka le a san tua cia na tau kiang a cia le na khu tua tui de. Bang e? Au, au, au ban. Au. Hoi sa peuhmah kai pen tua na bang maw. Mi khat mute sehnen lakah pai. Bang a le amah pen thu um dan hi tua kei mate. Thu um. Sehnen a umna pai ei Pasian kiang pai pi pai pi ci. Amah a umna tawh pai. Amah khekhap le a dang khekhap khat um mate. Pai, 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 pai. Khekhap nih mi nih pai. Hun khat ciangah a khekhap khat pen na mui, khekhap khat bek kisuak na nung lam mete, amah khekhap khat dan bek suak, khekhap khat bek om mete. A dang na om nawn lo. Amah zong hen suak lo a. Topa, bang hang nusia na hia? Bang hang nusia na hia Topa, kei bek paisan na hia? Ci ka lam, Pasian bang ci dawn sak se a ni. Hih khekhap limtak in in, hih khekhap nang a hi lo pi. Na muh sehnel tawh a, sehnel lakah na hi tua khekhap pen keima khekhap hi ci mate Topa tawh. Tua khekhap pen nang khekhap sa na hiam, keima khekhap hi. Khat veivei teh i nuntakna ah ei hih zawh thu peuh i sa mete. Bang hang Topa hih ciang bang kei guak nong ompih kici kha kei. Ahi hang tua i hih zawh pen ei hih zawh na hi lo in Pasian in hong hihsak na hi maw. Tua thu hang na tua la pen a dik mahmah hi zen kai. Thuk mahmah late sungah thuk mahmah tampi tak. Tuna ciah Nehemiah nuntakna en leng amah pen bang a le kumpipa hi. Kumpipa hi bang nasem a le i thei hia? I sim ngei hia Nehemiah? Sim ngei mah mate, i phawk lai hia? Phawk lo. Phawk. Kei zong kong ci kammal hang a mangngilh pahpah e maw. Nehemiah. Ok, ama i feeling en dih ni, a feeling. Ama i feeling bang i peuhmah hiam cih leh, i tengah a neu 3 le 4-na en leng na. Tua ma deuh in a bang hiam cih leh, Jerusalem panin a sanggampa Hanani cihte pawl amau omna ah hong pai in a, Jerusalem kisiatna thu a gen tak ciang ama i feeling tek in a lungthuk a. Nehemiah pen koi gam hiam cih leh Persia te gam, Persia khuapi ah om laitakin ah Persia kumpipa in nasem en ah, ci mai ni, gam dang ah, amau gam hi lo, Nehemiah pen Israel minam, Judah minam hi in ah, ahih hangin amau gam ah om lo in ah, Pasian i dan piakna hangin amau gam pan a sak in ah kiman in ah, mi gam mun dang, mun dang gam ah om in ah nasem a, gam dang ah nasem a om in ah, ama nasep pen kumpipa nasem in ah, kumpipa in sung nasem. Tua in ah a gam panin ah hong paite in ah, a sanggampa khat om in ah, tua pa in ah a gam thu a gen tak ciangin ah, a khasiathuai dan, a zumhuai dan zia teng ah hong gen khiat kik hi. A neu 3na bang hiam cih, salsuahna panin a suakta tua gama a om suakte in haksatna lianpi le maizumna a ngahna uh le Jerusalem kulh kicimin kulh kongpite mei-in a kantumna ci hong gen hi. Jerusalem pen a khuapi uh, Jerusalem pen a kulh kongpi teng kicim in ah, a kongpi teng kangtum in ah, a kulh teng kicim mang. Ci Jerusalem pen bang hangin ah hih zah in ah Israel mite in ah it in ngai tum hiam cih leh, amau i a pu a pa, a pupi uh ahi Abraham pen, Abraham i ama i sawm a khat a piak masak pen kua hi pak a le siampi, kua pak hiam? Lai Siangtho Lui sungah sawm a khat a kipiakna masa, mite tung hi lo, Abraham in a piak sawm a khat thu Abraham in a pia masak hi mawk ahi ve. Tua in a piak masak pen siampi Melkhizedek. Tua Melkhizedek pen siampi lah hi in Jerusalem kumpi lah hi. A tangthu en kawikawi le maw. In tua kipanin Jerusalem pen Piancil sungah kipan kiciamteh toto in ah, Jerusalem pen Israel mite i khua hi masa. Tua Melkhizedek kumpi a sepna hi in ah, Jerusalem a om mite pen Jebus kici in ah, Jebusite te hi in ah, tua Jebus mite pen tangtawng pet ah Jerusalem khua sat a omsa hi in ah, kumpi la nei, bang la nei, ki-ukna la nei om ngeingai hi in ah, Abraham hong khang, Pasian in thupha pia in ah, a mi teng hong pung in, tua ciangin ah, Abraham tai kawikawi ci nei, Egypt gam hong tung. Egypt gam panin ah Israel gam ah, Palestine gam ah hong kileh kik in ah, a mi teng pung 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 in ah, a tawpna ciangin ah ci mai leng, mate, a ta Jacob te, Isaac, Jacob te hi in ah, tua ciangin ah Egypt gam ah sal a hong tang in, sal panin ah Canaan gam ah zuan in ah hong pai uh tak ciangin ah zong hi Jerusalem tawh a kifight ziahziah hi. Jerusalem khua pen Jebusite te ahi, Israel te mun masa hi. Joshua, tawpna Joshua makai Canaan gam hong lut in ah, tua tengah Pasian in ah tua Jerusalem khua tungah gualzawhna pia in hong om in, tua khit tak ciangin ah Joshua te hong khit tak ciangin ah midangte makai thak hong thukhente hong hih to in, Israel makaite kilaih in ah gal zo zel lel zel in ah, tua Jerusalem khua pen tawpna kumpi, Saul kumpi le David kumpi, David kumpi hong khan tak ciangin ah David kumpipa in ah Israel-te kumpi a minthang penpen khat ci ding hiam in ah, tua David kumpi hong khan tak ciangin ah tua Jerusalem pen ama khuapi dingin ah, khuapi dingin ah bawl in ah, taka phuah in ah om. Biakinn lam ding ci-in ah, aman a na teng khol in ah, a tapa Solomon in ah Jerusalem khua, mate, Jerusalem khuapi el zen nasa takin a bawl in ah, Jerusalem biakinn Solomon tungtawn in a min. Tua kipan pen Jerusalem khua pen bangci hiam cih leh Israel minam khempeuh a dingin ah Pasian a omna, Pasian biakna a thupi mahmahna mun hong suak in ah, Jerusalem khua om nawn kei leh, Jerusalem khua biakinn om nawn kei leh, Israel mite a mi a hihna uh zong a om nawn lo tawh kibang, sapial zang lo in ah amau hong khangsak suak ve maw, hong lungsim hong nei. Tua ahih manin ah Pasian omna la hi, Pasian a biakna uh la uh hi, thupha a sanna la mun uh ahih manin ah Jerusalem khua pen nasia takin a it in ah, a tawp penpen Jerusalem khuapi mah om kei, a gamla mahmah om kei zongin ah Israel mite pen Jerusalem ah kum khat khat pen Pasian biakinn ah pai ngei ngei, pai ngei ngei na om hi. Tua mun pen Israel mi makaite in ah Pasian thu a man loh tak ciangin ah tom gen le in ah bangci hiam cih leh Pasian in ah Israel mite pen sal in ah mi gam mi lei ah lawn thal hi, lawn thal hi. Babylon te, Persia te gam ah lawn thal hong in ah kithehthang in ah mi sal in ah om in ah a gam pen kisia cip. Tua hun khat sungin ah hih Nehemiah te hun hi in ah mi sal in a om laitak hi teng ah a gam a lei uh ah zong a om pawlkhat bel a kiman lo a om suak pawlkhat bel om in ah tuate i thuakna pen hi teng ah hong gen khial hi. Tua in bang hiam cih leh haksatna lianpi le maizumna. Nidang in ah Pasian thupha a sanna mun uh, Pasian a biakna mun uh, a nopsakna mun uh, thupha sanna mun uh, khamuanna ngahna mun uh. Tua teng ah khempeuh pen bang cihna hiam cih leh haksatna lianpi le maizumna thuak cihza, tua khit tak ciangin ah nidang in a muanhuai mahmah kulhpite le kulhkongpite pen kisia mang cihna a zak ciangin ah bangci hiam cih leh Jeremiah in bangci a lungsim bangci om hiam cih leh hih thu ka zak ciangin tusukin ka kap ngei lo a, tusukin ka kap ngei lo a, ni tampi sung antangin vantung Pasian kiangah thu ka ngen hi, ni tampi sung antangin. Tuni in ah ama i minamte a dingin ah hih bangin ah nasia takin ah gim lo, tau lo in ah om liang. Amah kua hiam cih na en leng in ah kua hi a hiam cih leh a lian 1 a neu a tawpna penpen ah en leng a lian 1-na panin suksuk leu cin ah tawpna penpen bang hiam cih amah pen kumpipa an pepa hi ve. Kumpipa an pepa hi. Ahi hang a veina nasia takin ah nei in ah thu hoih lo natna satna haksatna mipite na thuak tak ciangin ah tua bangin ah bangci dia dahmai in ah patau in ah antangin ah thu ngen dingin ah om cih tuni in tua pen gen masa nuam ing. In ama dinmun mahmah zong pen Kawlpau in ci leng sabuai thu hi mai le lai ve maw? Kumpipa sabuai thu hi le li. Ei pau ci leng an pia hi le mate, kumpipa an pia hi le li. Ahi hang hih Nehemiah, ci leng Nehemiah, koi ci zak leu cin nuam na sa lo mai. Nehemiah maw? Hih Nehemiah maw pen in ah a nunung lamah en suksuk leng ama i thungetna, ama i upna le ama i vision neihna hangin ah na tampi tak kilamdang mate, tuate en le tampi tak tuate en kei ni in ah tuni in ah ama i dinmun le ama i veinate takin ah en kik ding. Jerusalem khua i cih pen muanhuai mahmah le mi khempeuh i thupha sanna mun le amau mipihte thupha sanna mun le Pasian tawh a kimuhna mun uh, Pasian a muhna mun uh, thupha a sanna mun uh, a nopsakna mun uh. Tuni in ah hia Pasian tanu tapate sung gen nuam in ah i kihelna nasep ahi zong, sang ahi zong, innkuan sung ahi zong in ah nop i sak mahmah na mun pen Jeremiah i Jerusalem a muh dan in ah khat veivei ciangin ah haksatna, buaina, maizumna mate, maizumna lianpi kituak zel hi. Mihing i hih manin ah ei geel bangin ah, ei ut bangin ah kicing lo i hih manin ah ei ut bangin ah piang pen lo. Kipawlna ahi zongin, innkuan sung ahi zongin, mimal nuntakna ahi zongin ah ei ut bangin, ei gel bangin, ei lamet den kei bangin hong piang den kei lo hi. Tua bang tak ciangin ah bang ciang Jeremiah bang bang ci hiam cih leh, antangin a thu ngenna, khukdinna, nitang pian teng thu ngenna, Pasian a thu ngenna, a thu ngennate ei tengah amah in a sepna tungtawnin ah na a sep theih ding thu ngen hi. Pasian kiangah, Pasian in a mite a cin a kepna le Pasian tung a lungdamna le Pasian i a mite tung a bawlnate tamlawh suk dikdek hi. A lian khatna sungin suk tu hi maw? Topa Pasian, ka pu ka pate a thuman lai te bangin thupha na pia a, a thuman nawn loh tak ciang hih bang hih bangin ah ka hi ta uh hi. Topa Pasian aw, mawhna dah, mawhna tuamtuam ka pu ka pate uh na bawl ahih manin ah tu-in ah ko hih bangin ah hi ta hi ung. Amah mawhna hih lo hangin ah, a pu a pate a mawhna, makaite a mawhna bangin ah hangin ah maizumna tampi le haksatna tampi a thuakna le Pasian tungah tamlawh in ah Pasian kiangah ko hi. Tua khit tak ciangin ah bang ngen hiam cih leh, Topa Pasian aw, na mai hong musak inla, hih ka mite na hotkhiat nading lam hong lak in, ci-in ah hih a lian khatna sungah thu ngen in ah, tua bangin om ngiungin om ngiungin amah a sep ahih leh kumpipa an pia, sabuai thu hi lel in ah, ei ngaihsutna tawh en pak le hangin ah a sep theih ding tam nen lo mate. Kumpipa mai khawng mai ngum khawng in ah om delhdel se le maw, tu bang khawng sabuai thu sai khawng mai ngum khawng in ah, hong tu niangtui sai khawng ah lamdong nen lo. Kei khawng pai kei gualgual in ah, mai puak in ah, bangmah lo dong kei lo bel kisui pei mang nuam e, bangmah nang ci a om. Mai puak a i khawng bang hi na hiam te, a kici nuam phial. Sum tha lo hi lo maw, a za ze. Mai puak kei ni ta nang bang hi na kici nuam tuk mai le maw, i ni maw maw khat zong maw, kei bang tua ci te khat le ka gim te maw. Dol dol in mai puak kei kinuam nen lo e. Ei cih theih bel heh thei maw? Kumpipa sabuai thu khawng khat mai puak, mai puak pian a dah mai thapai a om le bel kumpipa na sep khawlsak in tua ciang hi na pen zong bel a na se lo penpen thei maw, nuntakna le na sep pai thei. Lauhuai mahmah thei. Nehemiah in ah thu ngen in ah, tang in ah, om in ah, mipihte a ding in ah ngaihsun zo lai veve hi, lamdang ka sak maw. An pia kha hi a, sabuai thu a hiang in ah, a mipihte a ding in ah vei zo veve, vision nei veve, thu ngen in ah, kan tang veve ci, tua tu in ah thu phawksak hi maw. Tua in tuni in ah ei kipawlna tuamtuam ah, ei i dinmun, midang makaipi khawng hi kei kha thei man ci, e pawlkhat makaipi zong om kha man ngei. Khatpeuh maizumna kipawlna sungah maizumna ahi zongin, haksatna ahi zongin om ciangin ah, ei dinmun panin ah, Nehemiah panin ah, panmun la ngam in ah, a hoih dingin gel ngam leng Pasian thupha pia ding hi. Kipawlna bek tham lo in ah innkuan sungah nuntakna khat veivei ei le ei ki-ennel kha thei hi hang ei. Pasian in thupha piak hi zah, mihing a pian ding pen pai het lo hi mite. Ko a kan pia. Tul val khit teh khat vei khawng mihing khawng kipiang ci lo e mate. Khat vei le ganhing piang khat vei le mate, singkung piang diam thei lo. Pasal bang, zeze bang, bang pasal le pasal bang pian ka haksa ci, haksa mahmah ci mawk in. Tua bel i um diam thei lo. Mihing pian ding pen a pai lo. Nuntakna i neihna zong Pasian thupha hi a, i nuntak sung teng ah Pasian i phat theih ding thupi mah. Ngaihsun le hang in ah, ei I nuntak laitak na tun ngaihsun le na ngaihsun ngeu hiam a? A si thei dia kituat ngei mahmah lo. Kei bang bel si ding cih peuhmah gelkhol ngei lo te hankuang khawng le gim nei ti pawl ahi ve. Ni khat ni ciang kipai teitei ding pen maw? A si thei dia kingaihsun peuhmah lo. I ciang a nungta tawntung dia kingaihsun den kei i ciang kilau lo den kei maw? Mi tawh kitawng zel, heh zel, kivat ngam nuam zel. Mi khong kidem nuam gawp pong cih dan mate. Kiheh. Mi tawh kipawl thei lo cih dan khong hi thei khat hi. Mi khong kisimmawh nuam mate. Ei sang i pian lo te khong mate. Kisimmawh nuam. Ei sang a i pian lo kilau pian pong. I lungsim kim mahmah i tung tak a khat veivei mate. Kikim mahmah. Khat veivei takte si thei lo ding banga i om kei a pong mawk thei kei. Mihing nuntak hun Lai Siangtho in bang ci, kum 70, kum 80 mate. Sau mahmah le kum 80 tun cing ziauziau hi, kum 30, kum 40 cih khawng. Bang a lang, kum 80 bang a nungta ding dan a lang bang i thei ziau. Bangmah kiman nai lo mate, sangkah teng tua kini tung ni le. Bang ci mawk ding. I nuntak hun sungah i nuntak a man neihna zang siam thei hiam? A hoih lam i tu zingsang in ah, Sia Lianpi ci dan mate, hoih vive, hoih vive, kampau, hoih vive mate. Hi lehang mi hamphatete i ding hiam? Mi hamphatete cih pen a nei a haute i pah lote i lungsim mahmah nuam le, i lungsim mahmah suakta le, i lungsim mahmah in a hoih vive ngaihsun zo lehang pen i lungnuam i tha zong man in i khan zong sau tuan ding hi. Tuni in ah nang bang mun bang mun ah na om zongin ah, na innkuanpih sung ahi zongin, khangno sung ahi zongin, pawlpi sung ahi zongin, na nasepna ahi zongin, sangkahna ahi zongin, na nuntakna ahi zongin ah, nang i bawl ahi lo, makaite ahi zongin ah, na lawm na gualte i bawl hangin ah, maizumna ahi zongin, haksatna ahi zongin om kha ding hi. Tuate pen bangci ding hiam cih leh, Nehemiah bangin ah a hoih lam in ah i phuahzawh nading. Tua bang a hoih lam i phuahzawh nading cih teh upna bek mah masuan ding hiam? Jeremiah in ah haksatna maizumna, mipite haksatna maizumna a muh tak ciang amah mahmah a gim, a maizum tawh kibang dah in maikhia in ah, an tanin thu ngen ci. An i tak zo kei zong thu ngen, Pasian mai thu ngen ngen le, Pasian in Nehemiah thupha a maban a kihonsak mah bangin ah, a lian nih, a lian thum a en deng in ah, Nehemiah a kisam Jerusalem kulh kongpi ahi zongin, a kulhpi ahi zong, a khuapi ahi zongin a puah nading a kisam suang ahi zong, sing ahi zong, van khempeuh nangawn zong, bek tham ama i bangci ding, ama i personal loan zong hi ahi zongin ah, a tua a nasemte a ding ahi zong, a kisam khempeuh Pasian in kumpipa tungtawn in ah pia thuah lai hi. Pasian in thang ta hen. Amah in ah bang hi lel, kumpipa an pia hi lel, sabuai thu khat hi lel hi. Ahi hangin ah an tangin thu ngenin a veina teh Pasian in thupha pia ahih manin ah, tua en kawmin ah i nuntakna ah haksatna, maizumna, i ngah ding a kilawm i ngah loh i maizumna ahi zong, i ngah zawh loh i maizumna ahi zong, khat peuhpeuh a om leh lungkia kei ni, mainawt ding hiam? Pasian in thupha pia ding hi. Ahi na, i siamna, i hoihna, i phatna masa lo hi. Pasian tungah thu ngen in ah kalsuan le hang in ah, Pasian i kisamte a ban a ban in ah hong pia thuah lai ding hi cih tuni in ah a thakin ah hong hanthawn kik nuam ing. Pasian um hiam? A um kim ding in ah hong lamen ing. Khangno lai hiam? Pasian in mun tampi ah hong zang thei ding hi. kum 20 a tam pen lo kum 20, kum 30 a pha tam nai nen lo ding mite zong om nai pian pha lo kha thei hi lai ding hiam? Hun saupi om lai hi. Pasian na hihna bang bawi nong zang nuam hi. Pasian malsak kim ciat thupha pia hen la, a hoih lo a sia i sungah ahi zongin, innkuan sungah ahi zongin, khangno sungah ahi zongin, pawlpi sungah ahi zongin, i gam sungah ahi zongin ah tuate a puah zo dingin ah mimal khat kim ciat Pasian in zang ta hen. Amen. Tuni Pasian kammal tawh ei dingin a hoih mahmah a thu le late tawh tha pia Siapa tungah Topa a thakin thupha piaksak hen la, mailam ah zong zatsak semsem ta hen.